All right. Good morning, everyone. Welcome to our pre-match press conference of the AFC Champions League, Group G, in Matchday 5. So tomorrow we will see Melbourne City FC face BG Pathum United. So let's start with Melbourne City FC and Coach Patrick Christopher and Carl Jenkinson. So, Coach, how was your preparation and team motivation before facing host tomorrow? Yeah, like every other game, we've prepared well. Recovered from the last game, and we're ready for tomorrow. Thank you. So, Carl, gonna be big fight tomorrow to be the top of the group table. Any big challenge for you guys? I don't think so. I think we've approached every game so far in this group with the same mentality and the same motivation because every game's important. So tomorrow will be the same, nothing different. We'll prepare as normal and focus on what we need to do really, and it's that simple, yeah. Thank you, Carl. So, for the media, please. Yeah, good morning. Obviously, it's an important game. It's still within your hands, basically, after the last game. If you win your last two, you'll top the group. Are you expecting, obviously, Tilio's suspension is finished, but are you expecting to have anyone else available that has not been available for the last couple of games? At the moment, no. It's the same, like you said, besides Marco. So, we'll have to train today and see how everyone gets through and prepare as best as we possibly can and follow our processes. End of the day, nothing's changed. We focus on us and how to improve our performance, and that's it. And how do you think you do improve your performance? Obviously, you've seen every team here now. You've played this team already. What do you think are the key factors that you need to address to improve? I think you can improve on everything if you really look at it. But look, there's some things that again we're improving on, which is great to see. And again, it's just trying to improve on those things to get better. It's an experience for us that is a great experience. And when you're playing every 3 days and you see the team perform better each game, for me that's comforting as a coach, great for a coach, but it just shows the group's mentality, and it's great to see that. So again, there's areas that we need to focus on tomorrow, but each day we're focusing on that and we're improving on that, which is good. I want to ask you about Jordan Boss, who has had quite a bit of game time before and during this tournament, and in a couple of different positions. And I think he's done really well. What's your view on his performances in this competition so far? Yeah, I signed Jordan when he was 14 years old to the club, so I know a lot about Jordan. Again, what you're seeing now is probably the 3 years of work that's been put into him, and again, he needs to continue that. But he's done reasonably well. But that just shows the mentality of a kid. Trying to become a professional footballer. So, he's hungry, he's got a good attitude, he works hard, comes from a great family. So, like when you have those attributes as a footballer, and this is everyone around the world, but, it just shows the mentality of a person that, really wants to, focus on football as his career. And at the moment, he's doing a good job. Carl, I'll come to you. For most players in Melbourne City's squad, this AFC Champions League experience is something new, but it's really new for you because, you're from a different part of the world and have had experiences in European continental football. How have you found your experience so far in this competition? I've loved it, in truth. I think any footballer loves the feeling of big games, let's say, and the feeling and the atmosphere and the build-up and everything that comes with that. And this tournament, it feels like that, Every game when you turn up at the stadium, even little things like the music and everything that goes into each game here, every game feels like a big game. And
for someone like myself, and it'd be the same for the rest of the boys. We love that. You know what I mean? That's what they're the sort of games that we want to play and that we enjoy most at the end of the day. So, yeah, from a personal perspective, I've really enjoyed it. I've enjoyed every minute, to be honest, so far, and I'm sure I will for the rest of it as well. You said that every game feels like a big game. This one definitely is a big game. You know, the whole group could be on the line tomorrow between you and BG Pathum. Does the fact that you had such a big game following the disappointment of, you know, losing 2 points in the last minute the other day, does having such a big game to focus on so quickly, is that the best thing that could have happened after the way the previous match ended? To be honest, I don't think it makes a difference. I feel like as a team we approach, and I think it's one of our strengths, we approach every game like it's a big game, because they all are as a footballer, to be honest. So, I mean, obviously we respect the opponents in the next game, but nothing changes for us because we approach every game the exact same way with the same mentality and the same build-up in how we prepare for things. So, to be honest, it doesn't make a difference. We prepare exactly the same, and we'll do the same today for tomorrow. Question for the player. You've played in like big stadiums around Europe before. You played in the Champions League and stuff. How does it feel like? How do you rate like the stadium and the feel of playing here in Pathum Thani Stadium? Yeah, I think I touched on it before. Like it feels when we turn up, the games feel big, and they, you know, the stadium's great, the pitch is good, and the general feel around the whole competition and tournament is great. So yeah, I mean, they're all different. They're all different experiences. Obviously, different in Europe compared to here, but you know, there's not much difference in terms of how it feels going into the games and stuff like that. So, yeah, I mean, everything here has been fantastic so far. So, you know, like I said before, I've really enjoyed all of it, to be honest. I have a question for the coach. Like, without sounding disrespectful, but with how the last game ended, would you be looking to make changes in the goalkeeping position, considering the pressure like the keeper is on? You know? No. Can I go again? Yeah. Obviously, you want to win the group and just, you know, put it to bed. But if you do finish second, we've got this situation where only the top 3 second-place teams go through. Is that something that you look at to see what might actually be required to get through, or is it still just focusing on getting the best result and going through? Yeah, it's focusing on the best thing for us. You know, again, I've said it before. We can't control anything. We control us. We can't control what happens in other games, in other groups. It's not us. So we just need to focus on ourselves. And in the end, there's 2 games left, and we'll see where we are. You know, we'll see where we are, and you know, only time will tell. So I think that's all for Melbourne City. Thank you for attending, and all the best tomorrow, guys. Thank you.
So hello again, everyone. Welcome to our pre-match press conference of Matchday 5, AFC Champions League Group G, Melbourne City to face BG Pathum United. Here we go with Mr. Makoto Tekuramori and Warachit Kanisi Wampen for BG Pathum United. First question for Coach: How ready for tomorrow to face Melbourne City?まずはじめに明日のメルベル戦に向けての準備状況を教えてください。まず4戦終わっての疲労というのをね、取り除きたいっていうことを頭も体もちょっと昨日はねリフレッシュさせた状況から、メルボルンとの再戦でね、もうお互いのやり方というのを知っている中での駆け引きがチームにすり込んで準備しなければいけないなという気持ちでいます。ครับก็หลังจากที่ผ่านมาทั้งหมด4นัดนะครับแล้วก็นักเตะของเราก็เริ่มมีอาการล้าอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันครับเมื่อวานก็เลยตัดสินใจให้ทุกคนพักโดยไม่มีการซ้อมครับซึ่งตรงนี้เองเดี๋ยวสำหรับเกมพรุ่งนี้ที่จะต้องเจอกับเมลเบิร์นอีกครั้งครับก็คิดว่าหลังจากที่เจอกันมาแล้วเราก็ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้สไตล์การเล่นของกันเป็นอย่างดีฉะนั้นพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องเป็นช่วงจังหวะสำคัญในการชิงจังหวะชิงไหวพริบในการเล่นมากขึ้นครับแล้วก็ตรงนี้จะเตรียมพร้อมสำหรับการซ้อมวันนี้ครับAfter the past 4 matches, the players are experiencing with high fatigue. They're quite tired. So yesterday we haven't do any training. It's a rest day, and for the Melbourne's game, it's going to be an exciting game. We've played against each other before, and we know the strength and weakness of each team. So it's all about the tempo and stuff that's going to happen for the tomorrow game. ขออนุญาตถามยิมครับความรู้สึกกับเมลเบิร์นกับเกมแรกเราเสมอทำได้แค่เสมอยิมพร้อมแค่ไหนกับเกมนี้ครับก็เสียดายนะครับเกมแรกที่เสมอมาเพราะว่าในตัวผมก็มีจังหวะที่ได้ยิงโล่งๆแล้วน่าเป็นประตูส่วนเกมในพรุ่งนี้นะครับก็ทุกคนต้องการ3แต้มเพื่อที่จะการันตีในการเข้ารอบน็อกเอาท์อยู่แล้วครับก็อยากให้จบในนัดต่อไปเลยครับเพื่อนัดสุดท้ายจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยลุ้นมากครับHe missed a chance from last game. He had a clear chance, but he missed a goal, and it's quite a big disappointment for him. But for the upcoming game tomorrow, he just want to win, just get 3 points, be on top of the table, finish everything, and be relaxed. That's what I say. Okay, now we'll pass the floor for the media, please. Question for the coach. You're coming into tomorrow's match on top of the group. You've had 2 games where you've carefully managed your squad against United City, whereas Melbourne City has had 2 very difficult games against John Dragons, and they're 2 points behind you now in the standings. Do you agree that the expectation now is that BG Pathum will win this group? Do you think that you are the favourites now to win this group? で今現在4試合を終えて今グループの首位にいましてで、後の残り試合は特にメルベン戦では一番最大の試合に難しい試合になると思います。でこの間のユナイテッド戦2試合でも結構選手の方を交代した中で、おそらくまた今後はまたフルメンバーで挑むんですけどもどうでしょうか。最終的にはこの BG バトンはちゃんとグループの9で収めてグループステージを突破できると思いますか。今4戦終わった時点でグループリングで首位に立っているとでこの立場を考えればもちろんこのグループでの最大のライバルメルボルンを抑えれば首位通過というのは見えてくるんで、グループリング突破大手それをまず一発で決めたいとでฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คือหลังจากที่เราผ่านมา4เกมครับเราก็คิดว่าทำผลงานได้น่าพอใจระดับหนึ่งที่เราอยู่บนที่จ่าฝูงอยู่ซึ่งตรงนี้เองครับก็ยังเหลืออีก2นัดแต่โอกาสแรกก็จะมาในนัดหน้าแล้วคือถ้าเราสามารถชนะเมลเบิร์นได้เราก็จะสามารถการันตีการเข้ารอบได้เลยทันทีฉะนั้นตรงนี้ก็พยายามพร้อมเป็นอย่างยิ่งสำหรับเกมพรุ่งนี้ครับWe are very happy for that. For tomorrow game should be a great decision. If we can win for tomorrow game, we need on top of the group. So that's what we expected. We
メルボルンと初戦で当たって5戦目に再戦するときにもちろんまたここの山場に対してメンバーを入れ替えてやってきたつもりではいますけど、4戦終わった時点での我々のコンディションもね微妙にプラン通りではないところもあるので、メルボルンのスタイルに対して効果的な選手をねじっくり選んで準備したいと思います。ฉะนั้นจากการที่ต้องพบกับทางเมลเบิร์นในนัดแรกแล้วก็ในนัดที่5ที่จะมาวันในพรุ่งนี้นะครับก็คือได้มีการวางแผนเปลี่ยนตัวผู้เล่นอะไรเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วแต่ก็จะเห็นได้ชัดจาก2นัดหลังสุดของเรานะครับว่าความจริงผู้เล่นของเราก็มีอาการล้ามากกว่าที่เราคาดการไว้ครับฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เองก็จะต้องคิดว่าจะวางแผนยังไงที่จะใช้ผู้เล่นยังไงที่ในแง่ของทั้งสภาพและก็ความเข้าใจรูปเกมให้ได้สมบูรณ์ที่สุดครับWe have played with Melbourne on the first match, and the next match is going to be on tomorrow. And we have prepared all the tactics and the first 11 and everything ready. But as you can see from the previous matches, we can see that the players are experiencing with fatigue, and you can see that they're not in the best physical and best fitness. So we have to see. We have to select the best players and best formations for the tomorrow game. Question for the player. It has been said before that for teams to do well in this competition, especially teams from outside of the traditional powerhouse countries like Japan and Korea Republic and so on, that to do well, a team has to have the mentality of a big club, that they have to believe that they are at this level and deserve to go far in the competition. Since you joined the club, have you felt this sort of mentality at BG Pathum, and do you think that the club is ready to take the next step and go far in this competition เขาถามว่าในการแข่งขัน ACL เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นทีมหลักๆที่เข้ารอบหรือเล่นได้ดีมักจะเป็นทีมจากเกาหลีหรือญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วเขาบอกว่าทีมอย่างเราเนี่ยการที่จะพร้อมก้าวไปสู่ในอีกระดับหนึ่งนะครับพร้อมก้าวไปสู่เวทีระดับเอเชียเนี่ยต้องมี mentality มีความเชื่อครับมีสภาพจิตใจที่คิดเสมอว่าสโมสรของเราเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีศักยภาพอยากจะถามยิมว่าตั้งแต่เข้ามาร่วมทีมกับ BG ปทุมเนี่ยครับมีความรู้สึกแบบนั้นไหมว่าเราพร้อมที่จะก้าวไปสู่ระดับขั้นต่อไปในเวทีเอเชียครับก็แน่นอนครับว่าตั้งแต่เข้ามาเราก็คิดอยู่แล้วว่าการลงเล่น ACL ครั้งนี้เราต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาทีมเพื่อให้ไปดีที่สุดก็คิดว่าถ้าชนะพรุ่งนี้มันก็เข้ารอบไปมันก็อาจจะมีอาจจะเจอพวกเกาหลีญี่ปุ่นที่อาจจะเข้ารอบในกลุ่มอื่นก็คิดว่าถ้าได้เจอนั้นเราก็ได้มีโอกาสไปพิสูจน์ในรอบต่อไปเนี่ยครับก็ถ้าได้พิสูจน์เราก็จะได้ดูหน้างานอีกทีว่าเราเวลาเจอคู่แข่งที่มาจากเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเป็นยังไงเนี่ยครับ Yes, since he came here, we have the same goal. We want to level up the club. We want to compete with other big team in Asia. We want to get in a higher level. That's his goal, and it's a whole team goal too. And for tomorrow match, it's great proof if we can get in the round of 16, and if we gonna have to play against a big team from Japan or South Korea, that would be great. So we can prove that we have already leveled up and always ready for the big competition in Asia. คำถามสำหรับยิมครับใน2เกมที่แล้วยิมได้ถูกเลือกติดทีมยอดเยี่ยมประจำแมตช์เดย์แล้วในเกมที่ผ่านมาก็เล่นครึ่งแรกได้ดีมากไม่ทราบว่าตอนนี้รู้สึกหรือยังว่าเริ่มปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่ระบบแท็กติกใหม่ในทีมแล้วมันก็กำลังพอดีกับมาเหมือนกำลังเข้าฟอร์มในช่วง ACL พอดีครับก็ตั้งแต่โค้ชเขาเข้ามาเนี่ยครับเขาก็เหมือนว่ามาจัดการระบบใหม่ก็ทุกคนก็เหมือนได้เริ่มใหม่หมดก็พยายามการสื่อสารตั้งแต่โค้ชเข้ามาว่าควรทำยังไงแล้วก็คุยกับโค้ชว่าควรเล่นยังไงครับก็เลยอาจจะทำให้การสื่อสารเนี่ยทำให้ผลงานทั้งทีมแล้วก็ตัวเราดีขึ้นซึ่งแรกๆที่เรามาเราอาจจะไม่ได้สื่อสารอย่างนี้มันอาจจะไม่ชัดเจนแต่พอเราได้คุยกันอะไรมันชัดเจนมากขึ้นมันก็อาจจะทำให้ทั้งผลงานส่วนตัวแล้วก็ผลงานทีมดีขึ้นนี่แหละครับWe were talking about his performance previously, and it's getting better.
he was being selected to be first 11 for this ACL. He's starting to settle down with his teammates, have a lot of teamwork, had a great communication with the coach and everything. Everything is going well with him and the team at the current moment. แล้วคำถามสำหรับยิมอีกครับคือในเกมวันพุธเนี่ยครับเป็นเกมที่เหมือนแฟนๆหลายๆคนก็ให้ความสนใจเยอะแล้วก็น่าจะมีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามเยอะมากในฐานะนักเตะที่เล่นในรายการเอเชียครับมันทำให้รู้สึกพิเศษหรือว่าเป็นแรงกระตุ้นมากน้อยแค่ไหนครับคือแน่นอนครับเล่นในรายการนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับนักบอลเราอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นระดับเอเชียแล้วก็ยิ่งมีแฟนๆมาดูเยอะอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนว่าเป็นกำลังใจให้ทีมเรานักเตะทุกคนก็พยายามทำเต็มที่เลยนะครับก็เพื่อให้ผลออกมาดีสุดแล้วก็พอใจทั้งตัวเราและทั้งแฟนบอลเนี่ยแหละครับ They were talking about the feelings to be in the field with many fans and to play this kind of competition, the big Asian Cup, the Champions League. The feeling's great. He said he loved it. He likes to see the fans and he would like to do his best for himself and for the whole team, and everyone will be happy. Just quickly for the coach, Melbourne City had a difficult time in their matches against Jeonnam Dragons, more difficult than you did when you played against them. Have you been able to analyse their performances from those matches, and if so, what did you learn from the difficulties that they were given by Jeonnam Dragons?やっぱり前回のメルボルン戦とジョンナムの試合でもやっぱり結構ジョンナム相手に苦戦してた印象があったんですけどもどうでしょうか明日の試合に向けてメルボルン戦は1試合目とどういうふうに変わってくるかそれでも相手が今どういうふうな状況でこっちはどういうふうに迎え撃とうと考えておりますかまず ACL の戦いで簡単な試合はね一つもないと思ってますし苦戦するのも苦戦必至だなと思ってますก็ก่อนอื่นเลยนะครับในรายการ AFC Champions League นะครับไม่คิดว่ามีแมตช์ไหนที่ง่ายสำหรับแต่ละทีมนะครับทุกทีมจะต้องประสบปัญหาไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่งเสมอ In ACL, all the matches are really difficult, and every team will struggle with any problems in each match. 自分たちがタイのサッカーがそして BG のサッカーがアジアで、これから高まっていこうと思った時にその難しい試合こそね我々にとって貴重な試合になるはずですからそこをまた、逆にやりがいと思いながらね自分たちはとにかく自分たちが持っている力の可能性というのを広げるために力を出し尽くすだけだと。ฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะแสดงพิสูจน์ตัวเองหรือแสดงว่าทีมของเรามีการพัฒนาการแค่ไหนครับก็คือในท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ครับเราจะสามารถทำยังไงให้ได้ผลที่เราต้องการให้ได้ซึ่งตรงนี้เองครับก็พยายามคิดในบอกกับทุกคนว่าพยายามคิดเป็นแง่บวกว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเองด้วยครับว่าตอนการแข่งขันต่อเนื่องอย่างนี้ครับถ้าเรายังสามารถทำงานกันเป็นทีมและแสดงผลการแข่งขันที่ออกมาอย่างน่าพอใจได้มันก็จะแสดงให้ทั้งแฟนบอลได้เห็นว่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ The best way to prove ourselves is to have a great mentality and we need to be patient and fight for each matches. No matter which opponent we're facing with, we need to do our best, go with a great mentality, and we need to show our fans how great we are. That would be a great conclusion for this competition. まずこのグループをね突破することというのは首位で突破すればねそれはもう BG としてはタイのサッカーとしての快挙だと思いますけど、明日のメルボルン戦は彼らは今オーストラリアリーグでねもうじき優勝が決まる強豪チームだとそこを抑えて首位突破できればねこれはもう我々の力を示すことになると思うのでそれを目指して頑張りたいと思います。ฉะนั้นอย่างทางเมลเบิร์นซิตี้ตอนนี้ครับก็ค่อนข้างจะนำโด่งในลีกออสเตรเลียเอลีกของตัวเองอยู่ครับซึ่งตรงนี้ครับมันก็เป็นโอกาสดีที่ถ้าเราตอนนี้เราก็พยายามเตรียมตัวเพื่อรับมือกับพวกเขาแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้เราสามารถชนะพวกเขาได้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราพิสูจน์ว่าเรามีพัฒนาการแล้วก็สามารถต่อยอดขึ้นไปในระดับเอเชียได้ครับ Melbourne is a great team in their league in Australia. They are on top of the table. And if we can win them on tomorrow, that's a great proof for us that we've been level up and we're ready for the big competition in Asia.
we're ready to show it off and always be ready for everything. So I think that's all for BG Pathum United, and thank you for attending. And all the best tomorrow for BG too. ครับ